Wéi preparéiers de dech da wann s de an e Virstellungsgespréich gees? An du wäers, du wäers dech warscheinlech da virstellen fir an deng Parfumerie. Wéi s dech dann do. Ugefrot gi fir Iech haut d'Gestioun vun de Ressources humaines no ze bréngen, dass Der Iech bësselche méi Bild kënnt maache wat an der Gestioun vun de Ressources humaines sou vun Tâchen dra sinn. Wat haalt Dir vum désem Event? Bon, fir mech ass et eng Première, ech hunn dat nach ni gemeet, mee ech fannen, et ass eng super Saach, datt am Fong d'Studenten op der Deuxième, op der Première, op der Douzième, op der Treizième d'Geleeënheet einfach kréien, fir sech ze informéieren, wou se d'nächst Joer oder d'Joer dono op d'Uni ginn, wat fir e Beruff datt se wëlle maachen. Dat ass eppes immens Wichteges, fannen ech. Dat ass eng super Initiativ. Ja, ich glaube, die Schülerinnen, die waren sehr interessiert. Die waren auch schon mal bei mir am Scientins Lab, am Schülerlabor an der Uni Luxemburg. Und von daher hatten die schon mal eine Idee davon, was in der biologischen Forschung gemacht wird. Und äh, dann konnten sie auch gut äh, Fragen dementsprechend stellen. Wéi huet Iech den Event gefall? Ma ech hunn et ganz flott fonnt. Et war e ganz flotten Austausch mat de Schüler. Also ech hu mech wierklech gefreet fir fir hei ze sinn. Et war och Interessen do. Ech hat am Ufank bësse gefaart, géife weider keng Froen zeréckkommen, mee et war, also ech hunn et ganz schéi fonnt. Also waren d'Schüler méi interesséiert als si erwaart hutt, oder wéi? Jo, also si ware wierklech um Beruff vum Banquier an och dat ronderëm, wat ee braucht, wat mer maachen, waren se wierklech interesséiert. An si hunn eis och e bësse gezielt, wat si schonn un Erfarung hunn, vu Beruffserfarung an jo. Ech hoffe mol gutt. Also et si genuch Froe ginn herno. Ech hoffen, datt ech konnt drop äntwerten an ech mengen de Gros vun den Informatiounen ass ukomm. Jo, also vun deene Leit, déi sech ugemellt hunn, war jo den Interessi vun Ufank un do, denken ech. An ech mengen, ech mengen dee war do, jo. Ech fand dass vum Gebai hier fand ech e ganz flott Gebai, wat ech och esou vu bausse era matkritt hunn, mengen ech ass et och vun der Schoul hier wierklech eng ganz interessant Demarche, wat och e bëssen nei Weeër sicht. Wat ech och ganz flott fannen, dass effektiv de Lycée hei de Kontakt zur Gemeng, zur Géigend sicht an och probéiert, Kontakt mat bausse eranzekréien, wéi zum Beispill haut, ech kommen haut eran, mäi Beruff virstellen. Also et ass eng oppe Schoul an dat schéngt mer ganz flott. Wéi ass Är Presentatioun da sou ukomm? Et huet mol kee geschlof. Si hunn nogelauschtert, si hu Froe gestallt. Ech hat d'Gefill, se waren interesséiert.